Damkim tak hia, Public Voice TV, Radio NUG le Zoland Voice TV pan hong muak ung. Tuni pen ken sem kei leng cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. AD 2021 February ni 1 ni-a zingsang tungin Min Aung Hlaing makaihna tawh galkapte in thuman lo takin gambup thuneihna teng hong buluh uh hi. Hih buluh galkapte sepna tawh kisai mipi lam pan dinmun tuamtuam kinei hi. Dinmun masa in thuman lo takin ukna buluhna pen sang thei lo. Langpan mawhsakin thuman thutak a dinpihte ahi uh hi. Dinmun nihna in ukna buluh sepna pen pakta cih ahi sam loh hang meidawi in thuman taktak dinpih ngam lo mimal aituam hamphatna ngaihsunin a gal et sawmte ahi uh hi. Dinmun thumna in thuman thutak cih peuhmah ngaihsunin zong nei lo. Thaumuk suangin zawhthawh bawla gamtatna khawng thupi a sate pawl ahi uh hi. Hih dinmun nam thum sung pan a thumnate in buluh galkapte pakta in panpih uh hi. A mimalin tawm pen uh a, ahi zongin lauhuai mahmah uh hi. Thuman thutak vei lo khin uh ahih manin mawh nei lo mipite in mat le hen thuakin bawlsiatna le thahna a thuak phial zongun hehpihna lungsim nei ngiat lo uh hi. Tua bek tham lo buluh galkapte panpihin huhin a pawlpih ngiat mibawlsiate zong ahi pah uh hi. Mipite siatna bekbek hanciam takin zong ni lo uh hi. Hih dan mite makaihna kipawlna gamte cikmah hunin khangto lo, cidam ngei lo pah hi. Hamsiatna nam khat zong hi pah hi. Dinmun nam nihnate in buluh galkapte sepna thukimpih ahi sam lo hangun amau mimal in aituam thuakna a om kei nak leh phamawh a sa lo, phamawh sa tuan khol lo, vei masa khol loin a gal pan et hithiat a sawmte ahi uh hi. A gualzo zawzaw ding a kitheih teh a pawlpih saisai nuamte ahi uh hi. Hih dan dinmunah a omte pen hon khat om uh hi. Thuman dinpih kha leng, gen kha leng, ka neih ka lamin thuak kha leh, ka innkuanpihte, ka kipawlna in thuak kha leh cih mimal ai ding bek ngaihsun uh hi. Kipiakkhiatna pawlkhatte zong mawhsakin kham zaw thei uh hi. A gal et mi a tam luat teh kikhelna om theih nading a manlang ding zahin manlang thei lo takpi pah hi. Thuman lohnate gal etin thuman lote panpihna khat ahi veve lam kimangngilh kha thei zel hi. Thuman lohna tatsiatna a uat teh mi khempeuh kuamah peng tuan loin tua siatna gu a kithuak veve ahi hi. A gal ette in zong thuak veve uh hi. Ahi zongin a gal ette pen a thuak ciang bek uh hi loin Pasian awi kai lo le khang tawntunga minsia neite suak tawntung ding uh hi. Dinmun masa pen ahi thuman lohna deih loin a langpan pen gambup phial ahi hi. Hih dinmun pen biakna vai, party vai, mimal vai cihte hi masa loin thaumuk suanga ukna buluhna pen hoih lo hi. Hih bang galkap ki-ukcipna tawh cikmah hunin gam le minam kikhuasuak ngei lo ding hi cih a tel gigete ahi uh hi. Hih mite pen galdo nuam, galtai nuam hi masa het loin pilna sin hithiat nuam, nuntakna kivak nading tawh a buai mi mawkmawkte ahi uh hi. Ahi zongin gambup ading le hong suak lai ding khang tampite ading a ngaihsut uh teh lau mahmah, kihta mahmah kawmkal pan mahin thuman thutak ading, gam le mipihta ding a kipiakhiate ahi uh hi. Ut man, uk man, neih man, ngap man, hat man hi masa het lo. Thuman thutak deih man le vei manin kipiakhia ngiatte ahi uh hi. Angsung thukhualna pan tangpi hamphat nading a kipumpiakkhiatte ahi uh hi. Khristiante Lai Siangtho sunga Samaria mihoihpa thu ngaihsun pha ni. Migilote vuak le suamthuakin lamgei-ah a si dektak khualzin mipa pen siampipa le Levi pa in don loin paisan uh hi. Bang hang hiam cihleh hih suamthuak mipa huh kha le uh, a vai uh kipelh kha ding, amau mimal mahmah in zong tuahsiat beh kha ding uh ahih manun, mimal kikhualna hangin huh ngam loin pelh uh hi. Ahi zongin Samaria mihoihpa in ahih leh ama vai kipelh ding, ama mimal ading lauhuaina om thei gige ngaihsun masa loin, ken hih vuakthuaka a si dektakpa huh loin paisan mawk hi leng si petmah inteh cih ngaihsun zaw hi. A masa siampipa le Levi pa in na hoih sem kha leh a tuahkhak ding lauhuainate mitsuan uh a, Samaria mihoihpa in na hoih sem kei leh midangte dongtuakin a tuahsiat ding thu vei masa zaw hi. Tua mah bangin Myanmar gam suahtak nading le kikhel nading a kisam pen kipawlna, biakna, pau le ngeinate hi masa lo zaw in, Samaria mipa lungsim bang a nei gam le mipihte itin a khual taktak mi i tam semsem kul hi. Nang le nang na ki-it bangin na vengte na it mah hiam? Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khan Pi hi. Maikal ah kimu kik ni.